Kardom kat news long pen ada pabirda thanbang nili junali timungpi non birda ang ton pen arjuik tha. West Karbi Anglong District Dua Amla Constituency ki parlo angkang titini pai krihinia ni ada por pai kep apor malom pen Bhoksong Indoor Stadium along ki cheng si BJP District Executive Meeting ki pedupona birda phirang ke Kelvin terang pen birda nang pale. Labang so amay long ong dung BJP asong along klembang pubang piatum chetong dun si mayalong RDP dun. Bhoksong along BJP asong pen mai ki pedupon ke kiwangji MLA kilik along ingtang rak pen kilik cipahay ponji aphan bidi sore hai hui kacithan kacimum padupon. Ang parta borkok lapen Rongman pilang so along first aid veterinary sahem Karbing Autonomous Council CM tuliram ronghang ardeng pen ingpupon. Lason tak si Bhoksong along sitame Rural Market Complex irui pen kichwa hiti ahem kikim kirang jiaphan sikakuti sira laksir kep ke pratroksi rasuri thom ke prahini an Rashtriya Krishi Vikas Yojana scheme surihini rakrisir kep inkoi phase 2 pen panongsi long e sompon irui pen kichwa hiti ahem kiwangji surihini ra inkoi rai sianing kan theripo chiklo an kikim kirang sai an kipetang edjia phansi contractor upon Karbing Autonomous Council CM ronghang pen pachinipon lason si Karbi Anglong along sitame lokacharliana thu kapaprang dun jiaphan Science College sai hem kikim jiaphan angsong sorkar upon lopipon tang loputa Karbing Autonomous Council CM pen lamthe pangdak pini West Karbi Anglong District BJP amai phu roti pronghang pen kachepa hem phupon amai long Uthatlang so Legislative Assembly IMLA Dr. Mansing Rong PEM atum Amar Singh Tiso Rup Singh Teron MAC atum Prabhat Chandra Taro Diofing Maslai Pawan Kumar Rina Terang P Lapen BJP party along arpugi dobang pubang piatum chetong dun Arunachal Pradesh Upper Subansiri pen kangbotet bang phori so atumaphan China atum pen chitini pai krehini ani adap apor damai India China aduya hoi along Indian Army atum arideng hodai ponlo Arunachal Pradesh Upper Subansiri pen kangbotet bang phori so atum lake Toch Singkam Prasad Ringhing Dongtu Ibya Tanu Bekar Laben Garu Diri atum chitini pai isiar ni Upper Subansiri District India China aduya hoi arong adui malom pen okhung lapen duai arvo hai hui kiria phan barlo bonta ahem kacheleledet ajok China phan pachini si kangbodet abangphu ariso tuma phan People Liberation Army atum chiparideng dunsi Indian Army arideng chiti niphai krehini adap apor India China aduya hoi damai poate malong hodai si enarlo por India Army atum pen Arunachal Pradesh border post along nang palesi kangbodet bang phoriso atum phan Nikrip Lia Parman COVID-19 protocol aron ateng pen kipedo apisi hem asora rideng hodai ponpo Indian Army atumpen bangpo kangbodet ariso atumapan mesen pen kapale thekapot Union Minister Kiren Rijiju pen alangli Twitter pen Indian Army lapen officer atumapan akiro pipajirpon Lumbajong Youth Development Committee Langmiliaro Lapen Karbi Student Association Langmiliaro atum chalang si anamen epin pen sir kep lapen kep angdeng kacharli atumapan akijoy pen lokithan mate free coaching class ingpuponlo Dipu Langmili Loroplangso LP School along chitini pai krehinia ni anamen epin pen lokithan mate free coaching class ajaimek ingpuponlo Kang Puamay long Alhisar Puaman pen Ward number 11 Award Commissioner Sagar Setri LYDC Tiripiamay Maipu Dhan Rongphar KSA Dipuaro Amaipu Lison Terang Chunmang Madhab Rongphar Langmili KSA Aro Amaipu Jonathan Bay LYDC Langmili Aro Amaipu Tenson Terang Lapen Lokapathan Jiaphan Thanbang Atum Lake Longbir Inghi Lapen Mirkati Sopi Srikang Nep English ME School Thanbang Alex Inghi Ang Parta Kachali Dunjia Sumaratum ta Chitong Dun Anna menepin pen school ing pupetik ke thanver popusi LYDC amai pu dhan rong phar hin pen pachini Kachali ni hang atum Langmili area madak Ward number 11 along ang Kachali ni hang do bolte dak subcenter do lasai pini itu LYDC pen kuchuri pong thu de thang song do an phang sami pini aso coaching class itu LYDC pen hin pen churi pon kaprek along sami dak Langkajan do ma di sama number 2 do
ni kapre hawa along sami rason coaching class rason ai bipon son te ni tum ning rong parji la se pini ni tum LYDC ma ke se bipon along so langmeli area along sami malada 104 ma 111 along sami usumar do an bhatami da itum LYDC hin pen welcome lo ai charlie ning hang tum do pote ni tum da LYDC pen ke da ta welcome la se panap ma pini pen sami chengpon Ata pabirda bang kela pon sekang ton poiklo tume thakme kurwang tu